Pute naute, tuni in ah i vekin i theihsa mah bangin ah Adventu nipi kipat cilna hi a, i pawlpi a dingin ah kum kipat ni nipi ni ci leng kikhial lo hi. Adventu a khiatna in ah, Adventu laimal in ah Latin laimal panin hong pai hi in ah, hong pai ta cihna a khiatna ahi hi. Hih hong pai ta cihna in ah tuni in eite a dingin ah bang hong phawksak hiam? Hong pai ta ahih leh eite a dingin hih hong pai ta cih kammal le hih Adventu sungah bang ngaihsun a, bang teng kiging ding hiam cih tawmkhat kikum nuam hang. Nam nih um in ah, nam khatna ah Topa Pasian in mihing bangin leitungah hong pianna, hong pai in ah, mihing bangin piang in ah, leitungah naungek in hong suak a, tua lungdam bawl, Jesu suah lungdam bawl pawi i ngakna in ah kituat kawm in leh, a nihna ah Topa Jesu in a nih veina hong pai kik nading i ngakna, i lungsim sung tekah i ngakkholhna in ci-in ah nam nih i pawlpi in hong phawksak hi. Topa Jesu nih vei hong pai kikna i cih ciangin ah ei a dingin ah ei khat ciat khat ciat i nuntakna hih leitung panin ah a bei ni pen ei tek ciat a dingin ah Topa Jesu nih vei hong pai kikna hi ta ding hi. Tua ahih manin ah a tomin ci lehang in ah i hun tawpna ding, i hun tawpna ding pen kiging kholin um ni. I hun tawpna ni in ah ei a dingin Jesu hong pai kikna ahih mah bangin ah, den ah i cih mah bang a tawp, a tom penin gen lehang in ah kigingsa in, hun tawp ni a dingin kigingsa in um ni cih i pawlpi in ah hong hanthawn hi. Hih leitungah i nuntakna sungah hamsatna tampi tak um a, Pasian i hoihna le thupha tuamtuamte sim leng bei ngei lo hi ta se mah leh, mihing khat pongman mi khat i hih nak leh, i nisim nuntakna sungah haksatna tampi tuak hang a, Pasian i thupha hong piaknate sangin ah i thuaknate phawk kha zaw hang a, i khasia thei ziau hi. Habakuk a lian 1 a neu 2na ah, Topa aw, bangtan vei huhna hong ngen ding a, hong za loin um niloh ding na hi hiam? Gimna thuak ung ci-in bangtan vei hong kiko ding a, hong hon loin um niloh ding na hi hiam? Ci-in ah Habakuk in ah a ot mah bangin tuni-in leitungah a awng mi tampi tak i muh, i mit tangah i muh zong mi tampi tak um a, i phawk khak loh mihing tampi tak ten hih kammal tawh Topa kiang a awng awng ahih lam phawk ciat ni. Ahi hangin tuni-in Topa Jesu hong pai ding ahih manin a sawt loin Christmas sungah kipaktakin Topa naungek Jesu bangin hong suak a, lungdam thu hong puak nading thu sauvei nawn loin le a sauvei loin ei khat ciat Topa Jesu tawh kimu ding cih pen phawk ciat ni. Khat veivei khial lo napi hong kikhelhsak ciang, hoihtakin gamta mah taleng hong ki-etkhelh ciang, mite itbawl taleng hong kisimmawh hun ciangin ah, ngaihsutna tampi nei kha. Isaiah a lian 64 a neu 1 pan 2, nangma langte tungah na min na theihsakna ding le nangma upna mimante lau-in a linna ding, mimante lau-in a linna dingin Mei in selkeu kuangsakin, mei in tui a sosak bangin, nangma mai-ah mualte a linna dingin, bang hangin na vangliatna tawh vantung balkekin hong paisuk lo na hi hiam? Isaiah in a cih mah bangin ah, tuni-in Topa Jesu ei deih hunhun in ah hong pai lo hang, ni tawp ni ciangin ah, tua i Lai Siangtho zak bangin ah hong pai ding hi cih pen phawkkhol nadingin ah hong hanthawn nuam lai ing. Topa Jesu hong pai kik nading pen tu bek a a kigingte hi lo hang a, a tuamtuam kiginna, a val lua in zong kiginna a na nei ngei mi tampi tak, Khristian tampi tak om lai hi. AD 204 pawl in ah Hippolytus, Roma Khristian lai-atpi khat in ah bang na gen hiam cih leh, ama laibu sungah bishop khat in ah, a mite, a nungzuite thuhilh khial in ah, Topa Jesu hong kumta ding hi, na neih na lam uh zuak un, nei khawm un, vante, neihsa lamsate a khiatna om nawn lo hi, ci-in ah, mun gamlakpi ah paipih in ah, sauveipi tak Topa Jesu hong pai ding na ngak in ah, ahi hangin Topa Jesu hong pai nai lo hi. AD 999 in ah Basilica of Saint Peter's at Rome ah, Saint Peter biakinn mai-ah mi a dim tak, mi a dim tak in ah Topa Jesu hong kum ding hi, ci-in ah na ngak zihziah mawk uh hi. Ahi hangin ah tuni ciang dong Topa Jesu hong kum nai lo hi. Ahi hangin tua 999te ah a ngak tua mite a dingin ah, a ngak laitak un a kum lo hang, tun amau a dingin ah a kum tul val ta ahih manin ah a na kum khin gige ahi hi. AD kum 2000 hong tun ma-in ah thu tuamtuam, la tuamtuam kigen khengkhang in ah leitung bup linglawngin um pen ei tua khangten i theih tek mah hi. Thu tuamtuam pai in ah kum 2000 leitung in kheng lo ding hi cih zah dongin ah mi tampi tak kilinglawng in ah um hi mah ta se leh tuni ciang dong leitung bei tuan lo hi. Ahi hangin ah kum 2000 a i umpih i lawm i gual i nu i pa honpi khat in ah Topa Jesu tawh na kidawn khin uh ahih lam phawk ni. Tuni-in linlawnna, lauhuaina tampi tak hong piang semsem a, COVID-19 ci-in ah mi khempeuh, leitung bup khempeuh linglawngin um in, ahi hangin ah hih in ah Topa Pasian i vangliatna khat hong phawksakna bek hi lelin leitung bei nading hong hi peuhmah lo ding hi. Ahi hangin khat ciat khat ciat i leitung bei hun ding pen kuaman tel lo hi hang. Jew minamte Babylon i khut sung panin hong suaktang ciah kik ciang un ah, a upnate, amaute i Pasian a upnate a taisuah loh nading le Pasian tungah lungdam takin ah, titsa nei in ah a Pasian uh mantaka a biak paisuak theih nading ah, a tadih piakna, a thupiakna, a hanthotnate i za a. Lai Siangtho nihna ah mi siangtho Paul in Corinthian thuzuite kiangah a letsong ngah uh Pasian thupha piakna thupha tuamtuamte taisuah loin, hong kum kik ding Topa Jesu a dawnkhialh loh nading un ah kiging khial lo taka om nading un ah Lai Siangtho nihna hong gen hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah inn hong ciah hun ding, innteekpa hong ciah hun ding kithei lo, na kigingsa in om un a cih pen tuni in ah ei tek in bangci kiging i hiam? Hong ciah kik ding, hong pai kik ding cih pen kitel hi. Tua hong tun kik ni ciangin ah i thamante i sang ding a, thaman cih ciangin ah a tawm ngah om ding a, kikat kik om ding hi hang. I phawkkhak ding ah thuzui u le naute, reward and punishment, letsong sanna le dan piakna. I thaman a sang dingte hi hang a, Pasian in ah thupha hong pia in ah, i thaman hong piakna vantung tawntung nuntak nopsakna hong pia ding hi a. Dan piakna i cih ciangin ah, i ngaihsun khial kha pahpah. Dan, Pasian in dan hong pia hi lo in ah, ei le ei i thalawh ahih lam kiphawk ni. Tua ciangin ah, kong theihsak nop khat ah, Pasian in ah cikmah hunin dan pia ngei lo hi. Ei le ei in ah i teel dan ahi zaw a, Pasian in ah dan pia ngei lo. Khat veivei i naupangte zong, Pasian thusinnate zong, Pasian in deih lo dan pia ding hi, Pasian dan a thuak hi, ci kha thei hiam? Pasian in cikmah hunin dan pia ngei lo in ah, i thuak hun ciangin ei le ei i bawlsa thuakte hi hang. Mi that khat pen thukhen mangpi panin ah, a thukhen ni ciangin ah, kum 30 kia ding ahi zongin, tate tachon kia ding ci ahi zongin ah, a thukhen ciangin ah, dan a pia pen thukhen mangpa hi lo in ah, amah le amah i gamtatna in dan a pia hi lam kiphawk ni. Tuni thuzui a kuamah peuh hong tung ding Christmas ah i kikhawm thei zaizai ta kei zongin ah, na inn bang khuasung tek vuah, na innkuan kim un, lungdam, kumpi cidam, kha cidam takin ah, i pawlpi tawh kibangin, leitung mi Khristian khempeuh tawh kibangin, leitung mi khempeuh tawh kibangin lungdam kipakin na dawn zo ta un, ci-in ah thu kong ngetsak hi.